Dan bermula dalil pada niet, pakon salah satu rukun wudhu beuna niet, dalil jih hadis sahihain, hadis dalam dua boh kitab nyang sahih. Hati ingat jameun, ya gohlom peue makna geukheun lé ureuëng seumeubeuet hadis dua nyang sahih. Geutanyoe ikot kan? Ikot guru mandum kan? Na tanyong peue atra dua nyang sahih nyan? Hana kan? Na peureulée teupeue uroe nyoe? Kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Nan kitab. Kemudian dalam kitab nyan geuhimpunkan hadis nyang sahih. Jadi, meunyoe na ureuëng peugah, sahihain nyan kon kitab, peue cit hadis dua nyang sahih. Payah tatanyong lom, dua nyang sahih laén hana sahih. Maka salah. Nyoe dua nyang sahih keu hadis salah. Nyang beutôi, dua nyang sahih nyan kitab, dua boh kitab, saboh Bukhari, saboh Muslim po, nyang di dalam kitab nyan geuhimpunkan seluruh hadis nyang sahih meunurot dua geuh nyan. Panyang itu makna, geutuléh sahihain. Lôn teuingat dalam Matan Arba'in, ya. Matan Arba'in hadis innamal a'malu binniyat kan, fi sahihaini, ya. Teungku awai salah surah, jeuet takheun meunan. Hai meunurot droe geuh nyan. Meunurot jeuet geuh, karena untuk seumeubeuet hana meusti beubeutôi mandum surah. Asai ka beutôi ladôm, ka jeuet seumeubeuet laju lé. Teungoh tabeutôi lom, nyang tapreh beutôi mandum, ka hana teungoh seumeubeuet. Nyan Abon Tanjongan. Abon Tanjongan peugah, le beutôi ngon salah, geukira beutôi mandum meunyoe phon, bék tuwoe meunyoe phon taseumeubeuet. Meunyoe kon phon lé, bék. Jadi, meunyoe tingkat lôn seumeubeuet, bah, mita beutôi mandum. Nyan pih meunurot geutanyoe. Meunurot ureuëng deungoe, gohlom teuntée. Nyoe kan? Na muskil-muskil nanti. Dalam dalil, bermula dalil tentang wajib niat itu hadis dalam dua boh kitab sahih yang masyhur, yaitu hadis innamal a'malu binniyat. Yang meutuléh inan hanya saja semua amal itu dengan niat. Itamong amal yang ibadah, ditamong amal yang kon ibadah, cuma tok. Cuma tok meunyoe hana niet sah. Ya, dia pun. Dudoe karena nyang marit nyoe Nabi. Al-lafzu idza utliqa yuhmalu ala urfil mukhatib. Meunyoe nyang marit nyan Nabi, Nabi syarek ureuëng nyang bawa agama. Oh geuitlak kalimat, geupeutanggongkan kalimat nyang berlaku dalam agama. Jadi hana roh lé cuma tok. Óh lheueh nyan geupeubeuet lom. Nyoe surah beuh, deungoe peugah hana meutuléh. Ilôn ka teubiasa surah hana meutuléh, tapi na amal nyang binniyah, amal nyang teuleubôh antara ibadat dan adat. Meunyoe amal nyan hanya ibadat tok, tidak ada pada adat, tidak perlu kepada niat. Contohnya azan. Azan na nyang biasa, nyang kon peurintah agama? Duek ju. Nah, na ureuëng pungo geubang keudroe lam buku. Meunyoe bang peurintah agama ada tempatnya, ada waktunya. Berarti azan hanya perintah agama, tidak ada yang adatan, tidak perlu kepada niat. Seumayang na seunam pagi. Seunam pagi, pingkui, gleng, keunoe, keudeh. Gerak dalam sembahyang serupa dengan gerak kebiasaan, perlu kepada niat. Ka geupicék lom, al-a'malu syar'an. Adalah ibadat yang tidak seleubôh dengan adat. Nyan nyang ujong jih binniyah. Kemudian di likot amal na kalimat yang telah dibuangkan. Imam Syafi'i mentakdirkan sihhatu. Imam yang lain kamalu. Maka mazhab lain ada hana niet jeuet. Karena innama kamalul a'mali binniyat. Hanya saja sempurna amalan yang ibadat kon adat dengan adanya niat. Jeuet taniet jeuet hana. Taniet sempurna, hana taniet hana sempurna. Di Syafi'i kon sihhatul amal. Nyan keuh inan berbeda antar mazhab. Bék neudeungoe ureuëng kheun, peue kheun, Tuhan sidroe, Nabi sidroe, pakon mazhab peue. Maka jih han ikot. Soe cit ikot, ikot droe nyang ka gura lom. Quran tinggai keudroe inan, Nabi tinggai keudroe, ikot droe. Pat tateupeue ikot droe, makna ayat dan hadis menurut kehendak droe jih. Hanjeuet. Jadi, han berlaku kata-kata nyan. Nabi, Tuhan sidroe, Nabi sidroe, pakon mazhab peuet nyang na ngon gara-gara gobnyan peuet droe, bingong geutanyoe hana meuho ikot, karena saling tidak ada kekompakan. Nyan. Nyan tagob, eh? Tagob. Itanyoe, ikhtilafu ummati rahmatun. Berbedanya pendapat para mujtahid merupakan rahmat bagi geutanyoe. Itanyoe hai tem sagai niet. Nyang paih bubuet na niet, ikot Malik, ikot laén. Hana payah niet. Seumayang hana payah lam takbiratul ihram. Nyan pun bak memposisikan niat pun beda pendapat antar mazhab. Meumalik rumoh jeuet. Kata-kata idéh kan? Dan nak seumayang berjamaah tu keunoe teukeubie mantong, keupeue peutamong lôn seumayang leuhô dalam Allahu Akbar, sedangkan harus sesuai hati dengan lidah. Nyoe taniet lam até seumayang leuhô, lidah Allahu Akbar kan berlainan, munafék. Ya, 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 kalon. Munafék tengok seumayang taniet ni, laén lidah ngon até. Nyang laén lidah ngon até kan munafék. Até hana beriman, lidah ipeugah beriman. Nu'minu bi ba'dil kitab wa nakfuru bi ba'din. Ya. Jadi, itanyoe na rahmat dengan banyaknya pendapat para ulama.